Báiyain ókkol, añára yián hoói fari dé, duniyair beggúnottuáre zennó bódda zongolor faáth asé, ilaka asé, ilaka yíanoré añára ki hoói? Emazon bóliyoré hoói. Zeré nonon dhoilla zo januar ókkol faa za. É zagar mazé zodi honóggua insán eddinót náfaiyeré faár iínor bútore góler goidé óile, basi aái fare dé honó rikot nái. Mogor eén ekkán cómoi giyé ére sairgúa bacca murá iínor mazé áñzi gílgói. É bacca iín 40 din fán foijjonto murár mazé. Zo januaror thalottú murár mazé keéne ziañta táilo yián boro ekkán taajufi hotá óil. Ze Emazon foóresor mazé uggúa manúic ek rait háñçi nofaré dé éilla zagar mazé é bacca iín 40 din fán keéne ziañta táilo. Risacas ókkol boro taajufi óil yián loiyóre. Tuñí nize baze báfo, é zongol yíanor mazé, faári ilaka yíanor mazé bak, zo januar, nonon dhoilla mohóluk iínor thalor mazé zodi tuñí foribá dé óile, rannicí raitiyar mazé tuñí sófor górodde óile tuáñttú hoilla laibóu? Tuñí zane basibá dé yián durór hotá, tuáñttú keén dhor laibóu yián báfo. Mogor tuáñr eilla hodún insán sairgúa é zongol yíanor mazé 40 din fán ziañta táai gílgói. Allaye itaráre keéne basaiyé, yían Allabe zane. É hísturigan cúru óiye dé 1 Me 2023or mazé. E sairgúa bacca maar fáñti Kolombiyar ekkán zagar mazé zaibólla bóliyoré pilin loiyóre sófor goródde. Ze súlor mazé pilin yían asmanor duniyair mazé Emazon foórest, Emazon zongolor ilakar mazé zoonor fore kissú hóraf dahá giyé. É súlor mazé pilin yíanoré pailote kontról goríyoré rakí nofaré. É hórafi yíanor zoriya e pilin yían eksiden ó. Tói tarfor Emazon zongolor mazé fori zagói. Mogor e pilin yíanor mazé sairgúa fua, uggúa maa sófor gorér hoiyé dé uá, kintu maa uá bicí siriyesli injur ói zagói, yáni yággua bicí zohómol ói zagói. É eksiden yíanor fore honó zone zettót yíanor hóbor nofa, pilin yían eksiden óiye dé yían, Emazon zongolor mazé foijjé dé yían. Tói tarfor maye 4 din foijjonto soñi táikke, honóggua manúic itaráre basaibólla aibóu né saiyóre. Mogor 4 dinor bútore honóggua manúic itaráre basaibólla bóliyoré núaiyé. Tói tarfor maye nizoré nize buzídde ki, añár yáte dúror mazé céc, aññí tóile ar nabasiyúm. Kiyá yágguar hálot loiyóre yággua buzídde ki, aññí aziya haillar bútore noóile ehón mori zaiyum bóli yían. Tói tarfor maye buzíyoré báfedde ki, eré bútore zerfua zennúa dhoóñr asé, énnuaré aññí oinna ze hodún cóñço tinnúa fuain asé, ítararé ekká gosái di. Itaráre loiyóre sófor gorí gorí ítara muráttu neeloggói hoiyóre, maye zerfua dhoóñrguaré ze tinnúa cóñço bái boináin asé, ítararé gosái di félaiyé. Tói tarfor e zerfua íbaye bái boin tinúare loiyóre kissú zorurotor só saman ókkol loiyóre sófor gorá cúru goijjé. Tóile hoddin fore tarfor ze hodún Kolombiyar hókumotor militeri asé, ítara zongolor uore sach operecon lonc gorí félaiyé, yáni itaráre tuac cúru dóijje, itará horé giyói dé yían. Báiyain ókkol, itará tuaitó neeliliyó mogor tuoné dur asán noó. Kiyá Emazon zongol hoóde yían bicí bodda étella bóliyoré. Emazon zongol hoóde yíanor becbák fath Brazilor mazé foijjé dé yían. Mogor e Emazon zongol yíanoré añcthuwán decé gíri dóijje, añcthuwán dec loiyóre bazáiya asé. Tói e militeri sach operecon íba lagatar 15 din foijjonto tuaiyé. Tuonor fore tói pilenor zekkán báñga asé yíanoré lot faiyé. É sulor mazé saádde ére tinnúa lac, zeén niki uggúa pailotor, ar uggúa kuru membar, ar uggúa óilde ze fua sairgúa basi giyói hoiyúa, ítarar maa. Tói eré zettót bacca ókkolór honókkan nicána, honókkan icára nafar, aijkal añára óde fílingor mazé dekí fánuwa, honóggua lac nafailé é manúic íbaré murda buli natháre dóuwa, yíaiyó itará militériye báfedde ki, itará hámaha asé, itará nómoré, itará tóile ata hasé añáráre tuara. Hín hoiyóre militeri ókkolé e bacca iínoré tuac cúru dóijje. Tói yíanttú militeri ókkolé uggúa operecon lonc goijjé, zennúar nam raikké dé Operecon Hóp. Emazonor ze hodún zongolor fath ilaka asé, yían eilla góno ilaka dé, ére boóut zaga eilla asé dé, belor foór foijjonto miçir mazé foóñsite boóut cómoi lage eén hoódde yá. Eén hodún ilaka yó asé dé, zodi zóror faní foredde óile asmanottú, É fanír fúça íba meçir mazé foitté 10 minit lage eén hoitó saádde. Hoilla góno fár, hoilla góno gas, onorá báfoiya. E militiri itará e bacca iínoré tuaibálla bóliyoré 200 foijjonto bolontiyar, 45 zon foijjonto militiri ókkolé itaráre tuai cúru dóijje diya. Lagatar tuaite tuaite 26 din, 27 din foijjonto foóñiccé. Toóu itará honókkan e sairó baccar honó informecon nofar. É sulor mazé taráttu yián báfin loiyé dé zeén néki honóggua balur faáror mazé zodi honóggua fúñc azi zargoi dé óile, tóile tuaite hoilla mockil. Tóile yíaiyó eto boro uggúa zongoli elakar mazé, eto boro murár elakar mazé sairgúa fuaindóre foon eilla mockila. E hálotor uore kissú militiri ókkolóttu ímmot giyói, e fuain iín asé né nái yían. Tói tarfor yíanttú ítara murár faáre faáre sófor goitté goitté ar dine ekkán eén zagar mazé foóñiccé, ze zagar mazé ítara yus goijjé dé fen, pampac, fanír mok, dhoilla bodhoilla furuf ókkol faiyé. É sulor mazé militirittú busaiccé dé ki, bolaiccé dé ki noó, itará añárár ate hasé asé, mogor añárár informecon tará nofadde. É militiri iíne ítararé tuai nofaite nofaite itará aidiya goijjé dé ki, añára helikoptaror mazé hodin song bos diyum, tói tarfore ítararé añára maik loiyóre dhahaiyum. Murár mazé mazé hána finar gaththí foijjonto mala marer, ossó zodi meçir mazé foredde óile, ítarar muúntu hánar gaththí foredde óile, hána fina hái fare fán. É helikoptaror mazé dhoóñr dhoóñr maik lagaiyé, maikor mazé bodda bodda goríyoré abas dedde ki, "É lezi, tuáñra ziyót asó yíot táko, yíanttú noloijjó. Tuáñra asó de yíanor añáráre honókkan icára goró." Lezi hoóde maiyafua íba, maye gosái diyé dé sairgúa baccar bútore beggúnottúare dhoóñr, zerfua zennúa 13 bosóijja asé, íbar nam óilde Lezi yá. Tói yíanttú lagatar meénnot gorónor fore tuaite tuaite kissú hom 40 din ói zargói. Tói tarfor taráre tuai faiyé. Sairgúa baccar bútore cóñço duwá bacca bicí norom óigiyoi. Tói ítararé hána fina hábonor fore reskiu thime helikoptar modot loiyóre hospitalor mazé bótti goijjé. Báiyain, Emazonor zongolottú basi aiyón mani yián Allar ekkán boro rahámot. Yiánor mazé eén ekkán eskil laibó, eén ekkán zankari laibó. Tuñí hon rasta bái zoódde óile hoikká foribá dé, éilla ekkán noólecó laibó. Tuñí keéne zo januarottú basi faribá dé, éilla ekkán noólecó laibó. Mogor e noólec iín beggín Lezir ze eggúa dadi asé, ibá muráilla kúm accíl bóle yár age. Tói é dadi íbattú Lezi cóñço taite eilla faáror cómmondé hotá ókkol fusár loitó, kintu cíki faijjé eén hoitó saádde yá. Báiyain, Alla hoófan, aññí zodi maroiya óidde óile honózzon basibár nái, aññí zodi basoiya óidde óile honózzone maribár nái. Yá yó ódde mamala yían. Hár ekkán zinícor mazé Allar rahámot kintu dorhar. Alla sailé eilla basaiyóre aní fare diya. Ze zongolor mazé honóggua manúic eddin zailé foijjonto basi aái nofaré, é zaga yíanor mazé 40 din fán keéne bacca iínoré Allaye basaiyóre rakílo. Asóle añáráttu eilla hísthori iín zanon saá. Báiyain, onorá añáre eilla bol doode yíanolla, sápot goróde yíanolla becá bicí cúkuriya. Báiyain ókkol, aró cúkuriya aññí onoráre yián goittó saái dé ki, onorá boóut báiyain dé añáre ehón bicí koment goró, mogor aññí koment íinor zuab di nofarí kiyá, aññí uggúa zimmadar ola manúic, añáttu bicí cómoi nái hísafe zuab di nofarí, étolla bóliyoré onorá guccá noóiba. Faille añár YouTube cenelluare zaiyóre sabskraib goríba. Assalamu alaikum.